One eçé HSC mazé fonná foródde ho bosór óiye ze? Prai 3 bosór lóti óiye ze. Ji, alhamdulillah, bicí kúci lage, 3 bosór mehénnot gorí zassé. Onor fuain hoddúr improve óiye fán lage zonottú? Mani, macállah, añár fuain hoitó sailé age Burmese, mani, tará lóuwa reading uddá fori no zainto. Sebbi, sebbi mani circle. Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, añíyo bála así. Te hás gorí aziya de asé uggúa añárar zibár niki HSA buli hoiyé uggúa añárar iskul baindí Cakmar Kulor mazé. Añárar uggúa de asé Bormis mastor asé fañs kelasor mazé. Te aziya fúnidde de asé Bormis naki bicí cúndor gorí fora. Te keéngorí fora de, fuaindóre keéngorí forai de de, keéngorí fuainde cíki lo de. Aziya de asé torikagán saibólla specially de asé mui aiccóm. Ar hás gorí añárar HSA r mastor ókkole keéngorí fonnáre dahá de, fuaindóre fonná keéngorí fuainde thani lo de. Bormis hoddúr improve óiye de añárar fuaindóttu. Aziya de asé añí mastorottú kissú unique sual goríyum, onora añár sáñte táko. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam. Ken asó zone? Ji, alhamdulillah, bála así. One ken asón, sir? Alhamdulillah, añíyo bála así. One eçé HSA mazé fonná foródde ho bosór óiye ze? Prai 3 bosór lóti óiye ze. Ji, alhamdulillah, bicí kúci lage, 3 bosór mehénnot gorí zassé. Onor fuain hoddúr improve óiye fán lage zonottú? Mani, macállah, añár fuain hoitó sailé age Burmese, mani, tará lóuwa reading uddá fori no zainto. Te one keéngorí fonná cíko de yían ekká gorí añí sai faijjum né ze? Incállah, sai faribá ze. Ar onor fuainde keéngorí cíki lo de, onor fuain hoddúr improve óiye, onottú eçé to word udún lekí raikkón. Toi añí de asé kissú fuaindóttu yó ki goijjum, iín attintuwa keéngorí fora de, one keéngorí fora de, iín ekká gorí sai faijjum né ze, diba né ze? Incállah, faribá ze aziya one. Híndilla óile one uggúa keéngorí fonná foro de, yían zudi añáre daháita bicí cúkuriya óito ar ki, one daháiba né ze? Ji, incállah daháim ze. Thík asé, tóile añí onoráre uggúa kelas gorí dahái ze aziya. Incállah, one uggúa kelas cúru goró na ze toi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra beggín gom asó né? Ji, alhamdulillah, añíyo gom así. Añára yar age foijjílam de, sase segalun due piyo jamen hoiré añára uggúa tin gain zani añára ki goijjílam? Cíkkilam. Monot asé né beggínottún? Tóile aziya uggúa añárattú de competition-or moton óibo en hoilam, mani añárattú uggúa prime boi solibó. Ki or mazé? Sase segalun or mazé. Sase segalun haré hoó yían cíkkilam de né? Tóile sase segalun añí abar hoór, sase segalun hoó de ze honó uggúa añára Burmese or mazé, English ot asé ennún. Añára ze honó uggúa word lekíyum, word íba ki word loiré, ki alphabet loi, ki letter loi céc óiye yían añára ki goijjum? Saiyum. Ki ekeya loi céc óiye saiyum. E ze ekeya loiré céc óibo, ekeya íbala añárattú uggúa ki gorá foribó? Word ore leká foribó. Tóile iín sase segalun iín lekíbar cómot de uggúa word ore añára ki gorí no faijjum? Duibar use gorí no faijjum. Uggúa word ore ki hobar use gorí no faijjum? Duibar use gorí no faijjum. Yar fore ar sase segalun ókkol lekíbar cómot añára ze honó uggúa Burmese word ore di loiyóre fura de ílla ki no ówa foribó. Ki loi no fura foribó? Di loiyóre no fura de ílla ówa foribó. Yián óilde eçiyar simen siking óine, simen siking ókkol. Tóile di loiyóre no fura foribó, ar uggúa word ore hobar no leká foribó? Duibar no leká foribó. Monot nái tuáñrattú? Asé. Tóile añára sai, ar sase segalun hoódde óilde, añára tóile ze honó uggúa word lekíle, dóro añí uggúa tuáñráre lekír, dóro sa ou, ki lekí? Sa ou mani óilde book leké de, kitab, book, iínoré hoibó no? Tóile sa ou íba last dú ki loi céc óiye? Ou loiyóre céc óiye. Tóile añárattú yala ou loiyóre uggúa word bana foredde dekíle dóro añára lekílam de ki ou dú, ki lekí? Ou dú mani óilde group, dol. Honó uggúa doloré appuere hoibó no? Ou dú. Tóile e indikka indikka word óile ar uggúa dóro su loi céc óiye. Tóile añárattú zu loiyóre ki gorá foribó? Word ore leká foribó no? Tóile indila indila leké de iínoré ki hoó de? Sase segalun. Tóile añí onorálla buli óre eçé duwá group ainní, ou zu ti, ou zu ni, ou zu ti, ou zu ni. Ai tóile ou zu ti e foila cúrur mazé hoó de e cóu se, e cóu se, e cóu se mani óilde hoós sila de micin. Hoós sila de micin. Añárar góror mazé hólibar hól nái? Sini de no hólibar hól? Sini. Tóile ene sira sira mani goittó sailé, cúde e mani óilde fuñs. Cúde e mani ki? Cóu mani óilde silon. Se mani óilde ze honó micínoré se en hoi dhakibó né. Tóile guñça zura de dóri gele añárattú sira sira ílla gorí óre no uçíbar mani. Tóile ki ói zaibó? E cóu se. Hoós sila de? Tóile íba last ki loi céc óiye? Tóile añára ekultú uggúa ou zu ni e se loi óre cúru goijjé. Uitarár loi céc, itarár ki? Cúru. Tóile sebbi, ki óiye? Sebbi mani ki? Circle. Tóile yar fore tóile itaráttu bi loi céc óiye no? Tóile itará cúru goijjé de bi se. Ki loi cúru goijjé? Bi se mani óilde fonir hólaré hoibó. Fonir, ói maincé ódin matá añsúre de dhanga foni nái? E dhanga fonir hóla iínoré ki hoibó? Bi se. Ki hoibó? Tóile စက် loi céc óiye, tóile ítara uzu niye စိတ် loi cúru goijjé. စိတ်ပတ္တိ, ki aiccé? စိတ်ပတ္တိ mane óilde tosbí sóra, de honó futi sórar hodin gula ókkol nái, gura gura fattór. E gula bútottu mazottu hana goijjá. Cúta loi gorí ínoré ki gorí fare, gañti fare. Endilla ínoré hoóde စိတ်ပတ္တိ, ínoré ki hoibó? စိတ်ပတ္တိ. Tóile ထီ loi céc óiye no, yar fore asé de ထီးဖျာ, ki aiccé? ထီးဖျာ mane óilde ze honó soilor moton, dhailor moton, cóñço gulgulla jinícoré ki hoibó? ထီးဖျာ en hoibó. Tóile ဖျာ loi céc óiye. Tóile ပြာသူလ, ki aiccé? ပြာသူလ, ပြာသူလ hoilé uggúa macór nam. Mogor gonar mazé uggúa kiyór nam? Macór nam. Ói, tarfor cúde ပြာ ibá mani sáiyoré yó hoóine, sular kiyóre hoóde? Sáiyoré hoibó. Abar cúde လ ibá mani macoré yó hoibó, လ ibá mani sanoré yó ki goríbo hoibó. Tóile ítara ki loi céc goijjé diya? လ loi céc óiye no. Tóile ítara uzu tiya abar လ loi cúru goijjé. လစာ, ki aiccé? လစာ mani óilde beton. လစာ mani ki? Beton. Maincé tolob súra de no sine, sóori gorí NGO ttún mace mace beton súra de. E betonoré, salary re ki hoibó? လစာ. Tarfor စာ loi céc óiye, tóile ဆားကလေး, ki aiccé? ဆားကလေး mani óilde uggúa fiyaijjaré hoó, ibá uggúa faik, óine? Tóile ဆားကလေး en hoibó. ကလေး loi céc óiye no? လေး loi céc óiye. Tóile လေးချိုး, ki aiccé? လေးချိုး, လေးချိုး hoóde honó uggúa kobbiya, añára Bormísor mazé kobbiya no fori, English or mazé poem en hoó. Tóile kobbiyar mazé, mane Bormísor accá ongor affáin ókkol ziín asé ínoré Bormísor mazé ki hoó? Sabaik, affá, endilla endilla hoó. Kintu kobbiyar mazé zaiyóre ínoré ki no hoó? Sabaik no hoibó, kobbiyar mazé zaiyóre ínoré paragraph no hoibó. Tóile ínoré hoóde stanza, ínoré hoóde ki? E tinnúa sairgúa, duwá tinnúa sairgúa massá stanza mili ola uggúa kobbiyaré လေးချိုး kobbiya en hoóre ki goré? Dhake Bormísor mazé. ခြင်္သေ့, ခြင်္သေ့ mani óilde genda bak, ki bak? Uggúa asé bor bak, íbaré ခြင် en hoibó né? Tóile íba óilde gasót uçí no fare, íba ki gorí no fare? Zibá ခြင်္သေ့ hoó, íba óilde genda bak, íba hoçé uçí goi fare? Gasót uçí goi fare íba, óine? Incállah, beca beci cúkuriya mastor Cofik sáb tuáñre, tuñí beci cúndor gorí aré dassé kalas goráiyo. Ehón añárar main topic óilde onnán mastor te foráiye fuainde hoddúr buijjé de, yíangan ekka gorí sai, onora añárar sáñte táko. Héndilla óile onora sairgúa fua aiyó, mui tuáñrar nam no zanom, sairgúa fua ekka gorí uçí aiyó sai. Tóile tuáñra sairzon aiccó, eçé mastor sábe daháiye de, aññí dekí de, အုပ်စု 1, အုပ်စု 2 dassé nam diyé. Tuáñra hon gurubor, hon gurubot óiba? Ekzone foríba, arekzonore zodi support gora fore de tákile arekzone ki goríba? Tuáñra support goríba. Tuáñra héndilla, tuáñra အုပ်စု 2 né? Tuáñra အုပ်စု 1. Tóile mastore foráiye de, zendilla foráiye, héndilla gorí ar dassé, tuáñra ekka gorí hoddúr improve óiye hénnan saibólla sirif ar kessú no, dóñra no foribó, tuáñra foró cúde, hé? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí အုပ်စု 1r 1 lombor gán cúru gorír. အချောက်စက်, အချောက်စက် mani hossila de machine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí óilde အုပ်စု 2r fua. စက်ဘီး, စက်ဘီး mani cycle. ဘီးစက်, ဘီးစက် mani foónir fóoñla. စိတ်ပတ္တိ, စိတ်ပတ္တိ mani tosbí sárar gula. Beca beci cúkuriya mastor Cofik sábore, fuain dassé hoddúr óiye de onora dekkó video mazé. Te hás gorí aññí sairzon ainnílam, ekzon loi ekzon support ainnílam de, fuainde no faribó bóliyaré. Te ehón zetó títara faijjé support ar no. Te hás gorí onora dekkó, SSA mazé dassé keéngorí fonná foredde, ibá óilde class 5, new curriculum dassé añára cúru goijjí SSA mazé. Te hás gorí SSA r mastore ebbe monottú cúkuriya, kiyólla cúkuriya de hoilé, hítarar mehénnotor dóriya dassé aziya fuain eddúror mazé aiccé de. Mastor ókkole mehénnot no goillé zibonot dassé fuain eddúror mazé ait no fare.